الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. باب حسن الملكة. ТӀаккха хӀара дакъа шен долахь болуш лайшца дика хиларх лаьцна долу дакъа ду хӀара. Ткъа вайна ма-хаъара, пайхамар заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар вале гуттар а кхин а геначу хенахь, тӀаккха йоккхачу хенахь лайш хилла нахана юкъахь. Пайхамар волчу заманахь хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лайш, тӀаккха цхьана Ӏарбошна юкъахь лелаш ца хилла, иза массо а дуьнен тӀехь лелаш хилла и хӀума. ТӀаккха нехан лай хилар, вохкар, эцар, тӀаккха и лай хӀокху дуьнен тӀехь практика хилла-кх иза, жуьгтий боцуш болу, масалан, насара, христианаш я жуьгтий боцуш болу, муьлхха а цхьа кхин динаш лелош болу нехан массеран а хилла цу хенахь а, пайхамар вале хьалха а, и лай лелабар, и лай эцар а, бихкар а, лай бина нах схьалийцар а, и шадерриг хилла ду. ТӀаккха пайхамар заманахь а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла иза, цул тӀаьхьа а хилла иза. ТӀаккха делахь а бусулба динехь а цу лай шен бакъонаш ю. Лай лацар кхидолу динашкахь, масалан, я кхидолчу цу хенахь хилла болчу наха лелош хилла, лай схьа а лаьцна цара вен, тӀаккха хьоле а воккхий, болх бойтуш, цуьнга ницкъ кхочург, ца кхочург, ша дерриг дойтуш, цунна зулам деш, иштта лелош хилла. Делахь бусулба дина цу лай дуккха бакъонаш охьаехкина, тахана вай хьалаьцча маьрша а долуш долу, паргӀат Ӏаш долуш долу вай бакъонаш тахана ларъеш йоцуш йолу. Цу хенахь тахана свободный болу нехан гражданаш ларъеш йоцуш йолу бакъонаш тӀехь лай дуккха а лакхара бакъонаш хилла. Бусулба динехь уьш ларъян езаш йолу шен хьакъаш долуш. Муьлхха стаг хьа а лаьцна, хӀара сан лай ву ала бакъо яц. Муьлхха стагах, маьрша стагах лай ву йиш а яц. Цигахь шен бехкамаш бу, тӀаккха лай стагах веш верг, тӀаккха маца хуьлу, маца схьалоцу, тӀамехь схьалаьцча лай ву, муьлха ву мега церах, муьлха ву ца мега царах. ТӀаккха иза шен дуккха бусулба динехь бехкамаш болуш хӀума ду иза. Бусулба динехь хӀинца вай схьадогӀур ду иза кхидӀа долу хьадисашкахь а, цу шен карахь волуш волу лайца дика хила везаш хилар. ТӀаккха и практика эр ду-кх вай, шен лайца дика хилар, тӀаккха цунна цхьа меттиг ялар, иза кхин цхьаммо цу хенахь лелош ца хилла. Цу хенахь лай массара а етта а етташ, тӀаккха до бичийш мо бу, иштта лелош хилла. Делахь бусулба дино иза дӀадаьккхина и зулам. Иштта бусулба дино уьш маьрша битаре тӀекхайкхина, лай хьалха витаре. Масалан, каффарат хийра, каффарат дала дезачехь лай хьалха вита везаш меттигаш ю каффарат луш. ТӀаккха и хьалха витаран ял йийцина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и нах хьалха битарна, уьш хьалха бахарна цунна дозалла дуьйцуш. Цундела бусулба динехь лай лацар, лай вар, иза керста нахана юкъахь санна хилла дац иза. Цундела тахана цхьаболуш болу, тӀаккха динан мостагӀий вайна цхьа Ӏоттаре гӀерта бусулба динехь, тӀаккха лай нах бан мегаш ду, тӀаккха и раб ван мегаш ду стагах, и муха ду, хӀара муха ду бохуш. Иза цкъа делахь массо а хенахь хилла дерг ду иза, пайхамар заманахь, пайхамар вале хьалха а, цул тӀаьхьа а. Делахь бусулба дино охьаехкина бакъонаш ю цу лайе. ТӀаккха лайе иза къематде даллалц хир долуш дисина ду и хьукм, делахь тахана нахана юкъахь лелаш дац иза. Тахана я нахах лай беш лелаш адамаш дац. ТӀаккха, ну, и хьукм дӀадаьлла дац. И хьукма къематде даллалц хир долуш ду, нах лайш лийцар, тӀаккха и ша дерриг, ну, цунна вай ма-аллара шен бакъонаш ю тахана, керста стаг хьалолахь волу, хӀара сан лай ву баха бакъо яц, цхьа кхин а дац, цхьа, то есть, иштта шен стаго ма-лиънехь деш хӀума дац и стаго, тӀаккха кхиниг лай вар иза, то шен бакъонаш йолуш хӀума ду иза. ТӀаккха делахь вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, цхьаболу нах и хьукман инкарло еш хуьлу. ХӀан-хӀа, бусулба динехь и рабство бохуш хӀума долу хӀума дац бохуш. Ду и хӀума. И долуш ду, къематде даллалц хир долуш ду иза. То есть и хьукма ша дӀадаьлла дац. Тахана вайна юкъахь лелаш дац иза. Я вайга и леладе бохуш тӀедожийна а дац иза тахана. нахах лай бе бахаш бохуш, иза вайна тӀедожийна хӀума дац иза. Иза тӀемаш долчу хенахь керист нахана, бусулба нахана юккъехь хуьлуш, цигахь йийсар бина болуш болу цу керист нахах, и керист нах а, церан доьзал а, уьш а лай бан йиш йолуш ду, делахь иза маца ду? ТӀехӀоьттина волуш волу бусулба нехан амир, паччахь, халиф, цунна харжаме хьаьжжина ду иза. Цо шен лаахь цуьш дӀалур бу уьш, и керист нахана хьалаьцна болу йийсархой. Шен лаахь бусулба нах, царна хуьйцур бу цо, церан карахь болуш болу бусулба нах хьа а баьхна, хӀара керист нах царна дӀалур бу. Шен лаахь царах мах боккхур бу цо уьш дӀахецарна. Шен лаахь цо царах лай бийр бу. То есть иштта харжам болуш хӀума ду иза. Тахана хьой-сой ара а ваьлла, дӀавоьдуш урамехь хьа а лаьцна, цхьа стаг хӀара сан бича ву, хӀара сан раб ву бохуш, иштта деш хӀума дац иза. ТӀаккха и хӀума ду. ТӀаккха и хьукма вай ма-аллара къематде даллалц хир долуш ду иза. ТӀаккха и къематде даллалц хир долуш ду иза, тахана вайна юккъахь хӀинца и лайш лийцар дац, кхин и дац тахана современный долчу дуьненехь, современный йолчу, тӀаккха дахарехь тахана дац и хӀуманаш. Цхьацца Африкехь цигахь лела олуш ду иза, цхьайолу меттигашкахь хӀинца и хӀуманаш. Но мел цхьа прогресс йолуш йолу странашкахь эр ду-кх вай, хӀума уже доцуш ду. То есть официально-м дац иза. ТӀаккха, но къематде далале кхин хийцамаш хир бу, тӀемаш хир ду, кхин хӀуманаш хир ду. Тахана вайна и Ӏиттарш ян гӀерташ болу нах а, бусулба динехь рабство ю, яр дуй, важа дуй бохуш болу, уьш уггар хьалха шайн ка даьлча и хӀума дийр дерш бара. Нахах лай бан гӀерташ. Шайн ка даьлча, шайн таро йолчу хӀума дийр долуш бу уьш. Дан а дина цара, церан странаш дина, церан махкаш дина иза. ТӀаккха делахь а, вай а царах отличаться деш, вай царах схьакъаьстарг хӀун ду, вай а цу лай ларъеш бакъонаш ю. Ахь тӀедухучух тӀедуха а дала деза хьан цунна, ахь молучух мала а дала деза ахь цунна. Цуьнга ницкъ ца кхочуш болу белхаш дайта а ца мега ахь цунна, цунна етта а ца мега хьуна. ТӀаккха цунах даже «хӀай сан лай» ала а ца мега хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма олийла аша аьлла. «Я Ӏабди, я амати» олий, «хӀай сан лай», я «о мой раб, о мой рабыня» ма ала аьлла. «ГӀулами, фатая» ала аьлла, «хӀай сан кӀант» аьлла. Иштта кхайкха аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен лайга ойла йо ахь, бусулба дино цу лайна мел бакъо елла, мел цунна гӀуллакх хьалаайдина. Цунна праваш ларъеш. Лайно дан дезарг хӀун ду, шен элана муьтӀахь хила веза иза. Цо аьлла долчу хӀумангахь Дала хьарам дина хӀума мел доцу. Цу элана бакъо яц, масалан, цу лайна, масалан, ца луушехь и цхьаьнга маре яхийта, я цунна ца луушехь цхьа машин шен лайга зуда яла яйта. ТӀаккха и хӀуманаш мегаш дац, цунна, масалан, ницкъ ца кхочуш долу белхаш дайта йиш яц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, схьадогӀур ду и хьадисаш. Цаьрга ницкъ ца кхочург ма дайталаш аьлла. Цаьрга ницкъ ца кхочуш болу белхаш ма дайта. Дийнахь болх байтахь, буьйсанна Ӏадвита везаш ву иза, буьйсанна байтахь, дийнахь мокъавита везаш ву иза. То есть и шен хенаш ю иза. Лай тахана дукхахболчу нехан коьрта догӀуш дерг хӀун ду, лай аьлчи, иза цхьа хӀумма а йоцуш йолу хӀума а хетий, ву бусулба дино стаг лай лаца а мега аьлчи, кхидӀа дерг цхьа а хӀума тергал а ца до, цунна ларъян езаш йолу бакъонаш, уьш хьовсуш а бац. ТӀаккха и хӀума тергал а ца до, цунах долу цхьа хьалаьцна волу бича вац, цунах санна, иштта дуста вай нах. Иштта дац иза лай, бусулба нехан карахь волуш волу, цунна шен бакъонаш ю ларъян езаш. Даже и лай керист валахь а. ТӀаккха бусулба а волуш лай хила йиш ю аьлчи, йиш ю нагахь санна и хьалаьцначу хенахь керист а волуш, цул тӀаьхьа цо бусулба дин тӀеэццехь. Амма изначально бусулба волуш волу стаг, цунах лай ван йиш яц, я хир а вац, я цхьанна бакъо яц иза. Амма керист а волуш бусулба нехан кара а веанехь иза, керист а волуш, масалан, лай а хилахь, цул тӀаьхьа и лай воцучу хьолехь цо бусулба дин тӀе а эццахь, тӀаккха а лай вуьсу иза, цунна элано иза хьалха витталц. ХӀара бусулба дин-м до вайн хетарш дац. ХӀора адамийн охьайиллина бакъонаш ю. ХӀора-атта лай а тӀехь цунна бакъонаш ю. Тахана долуш долу дуьнен чохь дукхахболу маьрша нехан ларъеш йоцуш йолу бакъонаш тӀехь лай бакъонаш ларъе аьлла тахана бусулба дино. ХӀора хӀуманна шен бакъо ю. Ма сийлахь а, ма чулацаме а дин ду вай дин. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кхелхаш волчу хенахь Ӏелас бах, пайхамара элира: «ХӀай Ӏали, ائتني بطبق». Хьада шена, кхузахь табакъ аьлча, даьӀахк ю аьлла иза. Белш и меттиг хьайбан. Цу тӀе хьалха кехаташ ца хилла массо а меттехь хӀинца санна. ДаьӀахк тӀе, тӀаккха дечка тӀе, тӀулга тӀе дӀаязъеш хилла-кх цара. Схьая шена: «أكتب فيه ما لا تضل أمتي بعدي». Ша язъер ю, тӀаккха ша язъер ю бохург хӀун ду, пайхамарна язъе хууш ца хилла, кхечуьнга омра дийр ду цо язъе. Ша язъер ю, шел тӀаьхьа шен уммат гарладер доцуш долу хӀума. Ӏелас баха: «فخشيت أن يسبقني فقلت». Со кхийрира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, соьл хьалха валар, то есть со дӀа а вахана, и хьаяли, и дӀакхалхарна. «فقلت», ас элира цуьнга: «إني لأحفظ من ذراع الصحيفة». Баккъалла шен пхьарс чохь иза сахьифа, язъе хӀума ю шегахь, кехат ду шегахь. Цхьаболу Ӏелим наха кхузахь хӀара хьадис дӀаязйина болчеран, язъешчеран гӀалат хила там бу иза боху. «إني لأحفظ من ذراع الصحيفة» аьлла. ТӀаккха кхечанхьа деанарг хӀун ду, мелхо а, ша баккъалла а, ахь хьааьлларг дагахь лаьтта хьуна аьлла. Иштта деана: «إني لأحفظ وأعي» аьлла деана ду имам Ахьмада ма-аллара. Ахь аьлларг ас дагахь латтор ду хьуна, дӀа а лоцур ду хьуна иза аьлла. Иза нийсо дерг ду. «وكان رأسه بين ذراعي وعضدي». ТӀаккха пайхамар корта сан пхьарс тӀехь бара баха. Ӏелас, сан пхьарсна, сан хӀара пхьарсна лакхахь йолчу метте эс тӀебиллина бара баха. ТӀаккха хӀара хьадис гӀийла ду. НуӀайм ибн Язид иза гӀийла ву, цундела хӀара хьадис гӀийла лоруш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхале хьалха иза Ӏаишат, цуьнан накъан тӀе корта а биллина хилла иза. «فجعل يوصي بالصلاة والزكاة وما ملكت أيمانكم». Пайхамара весет дан волавелира, ша кхалхале ламаз делаш, закат лолаш, шайн карахь болу, шайн долахь болу лайш дика а хилаш. «وقال كذلك حتى فاضت نفسه». Иштта элира цо шен са хьаладаллалц. «وأمره بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله». Иштта омар дира цо шахӀадат далар а. ТӀаккха иштта элира цо: «من شهد بهما», и тоьшалла динчуьнга дӀаала ахь, «حرم على النار», иза жоьжахатех хьарам хир ма ву иза. Жоьжахати Дала вохуьйтур ма вац иза. ХӀара хьадис ша цепочка слабый ю, амма кхунна хӀара санна даьхкина сахьихь долу хьадисашкахь деанарг хӀун ду, ламаз делаш, ламаз ларделаш баьхна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхалхале хьалха. Иштта шайн долахь болуш болу нахаца лайшца дика а хилалаш аьлла. Цаьрца дика хила везаш хилар гойту. Ша кхелхаш воллушехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, весет динарг, цаьрца дика хилалаш бохуш. ТӀаккха вайна бусулба динехь цу лайн хьакъаш мел чӀогӀа лардан дезаш ду. Иштта пайхамарера дуьйцу, Абу Ваилс боху, Ӏабдулла элира пайхамарера: «أجيبوا الداعي», шайга цхьамма кхайкхичи, иза кхайкхинче гӀолаш. «ولا تردوا الهدية», дина совгӀат юха а ма тохалаш. «ولا تضربوا المسلمين», бусулба нахана етта а ма етталаш, тоха а ма тохалаш. ТӀаккха хӀокху хьадисехь пайхамар кхо весет дина. Иза хьо кхайкхинче вахар. ТӀаккха кхайкхинче вахар иза суннат ду иза, амма зуда ялийначе кхайкхар вахар и уже ваджиб ду. Ваджиб ду иза, нагахь санна хьан ваха цига тарлуш далахь, я цамгар йоцуш, кхин хӀума доцуш, иштта хьо воьдучу меттехь цигахь бусулба дин дуьхьал догӀуш долу хӀуманаш хир дацахь. Ловзарш, эшарш, кхидолу, масалан, зударий бошнахь вовшах эр, иштта хьал далахь, цига вахар ду тӀаьхьа дац хьуна. Эццехь и ваджиб далахь ша аслангахь, ну, эццехь уже дӀадолуш ду хьуна иза. ТӀаккха кхайкхинче гӀолаш баха. ШолгӀа весет дина совгӀат юха ма тохалаш баха. То есть и совгӀат нагахь санна стага дан а лууш дина совгӀат далахь иза. Амма хӀара хьуна деш совгӀат ду хьуна бохуш, взятка луш елахь, ахь цунна совгӀат аларх взятка йолчу дӀа ца йолу иза, иза мегаш яц. Цундела совгӀат дичи хьаэцар, и стагана хазахетачу хӀуманах ду иза. Амма ахь совгӀат дича цхьаьна йо и совгӀат хьа ца оьцуш юхатоьхча, адаман новкъа догӀуш хӀума ду иза. Цундела хьаэца баха пайхамар дина совгӀат. Бусулба нахана етта а ма етталаш. ХӀара ду, хӀара меттиг ю вайна кху хьадисах оьшуш ерг хӀокху декъан кӀелахь. Лайшца дика хилар бохуш долу дакъа цуьнца догӀуш дерг. То есть бусулба нахана етта ма етталаш аьлчи, маьрша волу бусулба стаг а, лай волу бусулба стаг ша верг юкъалоцу цо. Царна тоха ма тохалаш аьлла. Иштта пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كان آخر كلام النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамар тӀаьххьара дина долчу къамелашах дара, ша дӀакхалхале хьалха: «الصلاة، الصلاة», ламаз делаш, ламаз делаш боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхалхале хьалха, оццул валар чохь волуш баьхна цо ламаз дар тӀе. Ткъа тахана масане ву, ша бусулба ву а бохуш, ламаз тесна воьдуш. Ахьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кхалхале и ламаз делаш, ларделаш баьхна. «اتقوا الله فيما ملكت أيمانكم». Шайн карахь болу, шайн долахь болуш болчаьрца дика хилалаш, церан хьокъехь АллахӀах кхералаш аьлла. Церан хьакъаш ма дохаделаш аьлла. Цундела бусулба дино тӀекхайкхинарг хьан карахь волу, хьан долахь волу лай, цуьнца хьо дика хилар, цуьнца ахь бакъонаш ларъян езаш хилар. باب سوء الملكة. Лай шен карахь волу цаьрца вон хилар, цунах лаьцна дакъа. Абу Дарда дуьйцу: «أنه كان يقول للناس». Цо олура нахе: «نحن أعرف بكم من البياطرة بالدواب». Тхо шу тхойна тӀех дика ма девза, бежанийн лоьрана, хьайбанийн лоьрана, цу хьайбан лазаралла а. Масалан, хьайбан лор хуьлу-кх, хьайбанаш ши, акхарой, дийнат ши, церан лор хуьлу, цаьрга цхьа лазар кхаьчча, масалан, бежан дерг, уьстагӀ дерг, говр дерг, цаьрга цхьа лазар кхаьччи, и ша долу хӀума девза-кх цунна, церан хьокъехь долуш долу. И хӀун бахьана долуш хилла, цунна муьлха дарба дан деза. ЧӀогӀа девзаш хуьлу-кх иза. Абу Дардас боху: тхойна шу тӀех чӀогӀа девза шуна боху. Царна хьайбанашкахь долуш долу лазарш шу дика верг, шу вон верг. قد عرفنا خياركم من شراركم. Шух диканаш тхойна бевзина шуна вочух. Вонаш бевзина, диканаш бевзина. أما خياركم, диканаш муьлш бу? الذي يرجى خيره ويؤمن شره. Иза шегара дикалле са а туьйсуш, шен вонах кхерамазаллех стаг вуьйш верг ду-кх. То есть, шегара дика а хуьлуш, шегара вон ца хуьлуш верг. И ву-кх дика стаг. وأما شراركم الذي لا يرجى خيره ولا يؤمن شره ولا يعتق محرره. Амма шух вонаш муьлш бу аьлча, шех дикане сатуьйсийла а йоцуш, я цуьнан вонах кӀелхьарвалар а доцуш, кхерамазаллехь а воцуш, ша хьалхавитина маьрша стаг хьалхавитар а доцуш, уьш уггар вонаш бу шуна. ТӀаккха адам довзар хӀокху хьадисехь билгалдаьккхина, иза муха девзаш ду, цуьнгара дика а хуьлуш делахь, вон хуьлуш дацахь, и дика адам ду-кх. Нагахь санна адамера дика хиларе сатуьйсийла яцахь, я цунна вонах хьо кӀелхьарволуш вацахь, и вон стаг ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара: ألا أخبركم بخيركم من شركم. Само елаш, тидаме хилалаш, ша дуьйцу шуна шух диканиг вон волчух схьакъастош. Ша дийций ша шуна аьлча, нах севцира тап аьлла, кхузза элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа элира цу стага: хӀаъ, дийцахьа, хӀай Делан элча, аьлла. Цундела нахаха, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара кхечу хьадисехь: المؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. Муъмин стаг, бусулба стаг мила ву? Нах шайн цӀийнан, шайн даьхнина и стаг тешаме винарг ву-кх. Цунах теша-кх уьш, цунах ямарт хир вац уьш, и стаг шайна ямарт хир вац аьлла, паргӀат бу-кх уьш. Тешамехь бу-кх уьш. ХӀокхо-м со вуьйр вац, суна букъ тӀехьа тухур яц, тӀаккха сан даьхнина тӀекхевдар вац, сан сийна тӀекхевдар вац аьлла, иштта хьо тешаш валахь цу стагах, и ву-кх муъмин стаг. Хьо хӀунда теша цунах? ХӀунда аьлча цуьнгара цкъа а ямарт ца хиллан дела иза, ямартло цуьнгара ца яьллан дела. Тахана вайна юкъахь, масалан, бусулба вежарий, цхьаболчу бусулба вежарех теша-кх вай. Цкъа а хьуна букъ тӀехьа цо тешнабехк бийр боций хаьа хьуна, я хьан даьхнина, масалан, ямарт хир вац иза, я хьан лачкъор дац цо, я ахь шега делларг инкарло йийр яц цо, ахь шега ца деллера бохуш. Ямарт хир вац-кх иза. Иштта волу стагах тешаш хуьлу-кх хьо, паргӀат хуьлу хьо. Цхьа а цунах, цунна агӀор цо хьайна цхьа зе дийр дара аьлла, цхьа а ойла ца хуьлу-кх хьан. Иштта волу стаг ву-кх муъмин стаг. Ткъа цхьаболу нах муха хуьлу? Хьо ойла еш хуьлу цунна, хьан хӀинца цо кхунна цхьа зе дийр ду хьуна, хӀинца кхунгара цхьаъ дер ду хьуна, хӀин ахь цуьнга хӀинца дийцинарг дӀа а вахана цхьа кхечуьнга дӀадуьйцур ду хьуна, и ду хьуна бохуш, цунна зенах паргӀат ца хуьлу-кх хьо. Цунна зенах кхерамазаллехь ца хуьлу-кх хьо, безопасностехь ца хуьлу-кх хьо. Иштта волу стаг иза вон стаг ву боху. Цундела тахана адам къасто чӀогӀа хала дац иза, цхьаболчу нахана моьтту и хала ду. Хала дац. Адам чӀогӀа атта къаьсташ ду. Диканиг вочух хьакъаста и некъ бу-кх хьуна. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إن من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر». Баккъалла нахах дикан догӀанаш ду шуна, вон хӀума дӀакъовлуш догӀанаш ду шуна. Дика некъ хьа а боьллу цара, вон некъ дӀа а къовлу цара. «وإن من الناس مفاتيح للشر مغاليق للخير». Иштта нахах вочу хӀуманна догӀанаш ду шуна, дикачу хӀуманна дӀакъовлуш догӀа а ду шуна. Бохург хӀун ду, вон некъ хьа а боьллу цара, дика некъ дӀа а къовлу цара. «فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه». ТӀуба олу ялсаманехь долу дитт ду-кх эцу нахана, АллахӀ Дала дикаллин догӀанаш шен куьйгахь динчарна. «وويل لمن جعل الله مفاتيح الشر على يديه». Ма дакъазалла ю, вайл олу жоьжахати ю-кх АллахӀ Дала вочу хӀуманна догӀанаш шен куьйгахь динчу стагана. Цундела хьо муьлхачу хӀуманна догӀа ду хьажа веза хьо. Хьо дика некъ схьабоьллуш ву хьо, или вон некъ схьабоьллучарах ву хьо. Дика некъ схьа а боьллуш, дика некъ хьа а боьллуш, дикачу наха дика хӀуманна хьо тӀе а кхойкхуш лелаш валахьа, «فطوبى لك». Ялсаманехь дитт ду-кх хьуна, декъалалла ю-кх хьуна. Нагахь санна вон некъ хьа а боьллуш, дикачу хӀуманна некъ хьо дӀакъовлуш валахь, «فويل لك». ТӀаккха дакъазалла ю-кх хьуна. ТӀаккха адам а, дика адам даим дика дезаш хуьлу иза. Нахана дика деза цунна, дика даржар лаьа цунна. Вон хӀума ца деза цунна, и вон хӀума даржар ца лаьа цунна. И вон хӀума ша деш валахь, ца лаьа цунна и вон хӀума даржар. Вон стага вон хӀума даржар деза цунна. Ӏусманера дуьйцуш ма-хиллара: «ودت الزانية لو زنى النساء جميعا». Зина деш йолу нахаца лела зудчунна ша болу зударий нахаца лелаш хила лаьа. Вочу нехан амал иштта ю. Керист нахана бусулба нах керист хила лаьа. АллахӀ Дала ма аллара, царна деза аш керстанал дар, шаьш ма-дарра. ТӀаккха хӀокху хьадисехь хӀинца вайна хӀокху декъан кӀелахь даладарх лууш дерг хӀун дара? «ولا يعتق محرر», аьлла, хӀара дакъа дара-кх. Иштта вочу стага хӀун до, ша хьалха витина лай, хьалха витина волу маьрша стаг маьрша а ца воккху цо. Ӏелам наха кхузахь шиъ маьӀна даьккхина, Хаттабис ма-аллара. Хьалха вуьту цо и лай, цул тӀаьхьа инкарло йо-кх цо, ша хьалха витина вацара бохуш. Ша хьалха витина ша иза. Я цунах лачкъадо цо иза, хьалха а витина, цуьнга дӀа ца волуш. И цхьа маьӀна ду. ШолгӀаниг, хьалха вуьту цо и лай, и хьалха а витина уже маьрша ваьллачул тӀаьхьа, юха схьа а лоций, нуьцкъала цуьнга болх бойтуш хьийзавоккху цо иза. Иза а цу вочу нехан амалх ду иза. Хьалха витина лай, маьрша ваьлла стаг, маьрша стаг иза хьалха ца витар, иза дӀа ца хецар. Иштта Абу Умамас баха: «سمعته يقول», суна хезира олуш Умаму: «الكنود», الكنود мила ву хьуна аьлчи, дукха инкарло еш верг, бӀаьрмециг верг. Иза «الذي يمنع رفده». Иза дер ву шегара гергарло, шегара нахана дика юхатухуш верг. «وينزل وحده», ша цхьаъ вуьсуш верг, шен цхьаьна цхьаъ ваха ца хоуьйтуш, дукха сутара волан де. «ويضرب عبده», шен лайна етташ верг. Иза ву-кх. Иштта Хьаджадж ибн Минхало баха, Хьаммад ибн Саламо дийцира тхойна, Ӏали ибн Язид, СаӀид ибн Мусаййиб, Хьаммад, Хьубайб, Хьаммад, Хьасанера дийцира аьлла. Цхьана стага, أن رجلا أمر غلاما له أن يسنو على بعير له. Цхьана стага шен долахь волчу шен лайне, элира цо, омар дира цо, гӀу чуьра хи хьала а доккхуша, эмкал тӀе а дуттуш, тӀаккха дӀахьо иза, тӀаккха я латтана тӀе дотта иза аьлла, омар дина хиллера цо. Делахь, فنام الغلام, вукхунна наб кхийтира, шен кӀадо валахь наб кхетта. ХӀара эла схьавеана, и вижина гича оьгӀазвахана, فجاء بشعلة من النار, цӀе, цу цӀерах хьаллатийнаш цхьа дакъа а дахьаш хьавеара иза, فألقاها في وجهه, эцу шен лайна бетте кхоьссира цо иза. Важа шен сам эккхина, кхеравелла цӀе йогуш, فتردى الغلام في بئر, гӀу чу вуьйжира иза. Цул тӀаьхьа Ӏуьйренга ваьлчий, فلما أصبح أتى عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Ӏумар волчу веара иза. فرأى الذي في وجهه, Ӏумарна гира цунна беттехь дерг. فأعتقه, Ӏумаро хьалхавитира иза. То есть Ӏумаро и каффарат цунна дала дезаш долу хьалхавита аьлла тӀедожийра, и стаг хьалхавитира. Вокхо хӀокхунна бакъо лар ца йича, маьрша ваккхийтира иза. ТӀаккха лай, цхьаболу лай, уьш шен эла бакъонаш ларъеш ца хуьлу уьш. Эло лай ларъеш бакъонаш ма-хиллара, иштта лайно ларъеш бакъонаш ю шен эле. Ӏамрато боху, Ӏаиша, رضي الله عنها, دبرت أمة لها. Цо элира шен цхьа лай зуда яра Ӏаишати. Цо элира, Ӏаишато элира, ша елчи иза маьрша йитина ю иза. فاشتكت عائشة, цул тӀаьхьа Ӏаиша цхьана хан яьллачул тӀаьхьа, цамгар хилира цунна, цамгар лецира цо. فسأل بنو أخيها طبيبا من الزد. ТӀаккха Ӏаиша ваши бераша лоьрашка хетта буьйлабелира уьш, тӀаккха Суданера цхьана Ӏаьржачу лоьре хаьттира цара. Иштта Ӏаишате долу лазар дӀадийцира цара, иштта иза а хуьлу цунна, иза а хуьлу цунна, хӀара а хуьлу цунна, иштта. ХӀун ду техьа, хӀун лазар ду техьа, хӀун дарба хир дара техьа? Эс лоьро элира: إنكم تخبروني عن امرأة مسحورة. Аша дуьйцуш долу хӀума, аша соьга юьйцуш йолу зуда, иза шена сихьр хилла зуда ю. Цунна сихьр дина, цунна бозбанчалла дина. سحرتها أمة لها. ТӀаккха цунна лайно сихьр дина цунна иза. То есть вокхара и долу хьал дӀадийцира, тӀаьхьакхиъна хир ву и лор, лайно дина хир ду цунна и сихьр, элира цо. فأخبرت عائشة, хӀунда аьлча лайшкара дукха хуьлуш хилла цу заманахь. Ӏаишате и лоьро аьлла хабар дӀатуьйхира. Ткъа Ӏаиша, эс лоьро аьлларг бакъ дан сразу сиха ца елира иза. Цо хӀун элира? И лай схьа а кхайкхина, элира цо: سحرتيني, ахь суна бозбанчалла дира. Эцу лайна, эцу зудчо, лай йолуш йолу, цо инкарло ца йира, ша ца дира ца элира цо. Цо элира: نعم, дира ша, аьлла. فقالت: ولم؟ ХӀунда дира ахь иза, элира цо. ХӀунда дира ахь иза? ХӀунда дина, дӀа кхечу риваяташкахь дийцина, шена лаьара хьо хьалхе дӀа а кхелхина, ша хьалхийта аьлла. Цундела динера ша, аьлла цо. Кхечу риваяташкахь: أردت أن تموتي فأعتق. Суна лиънера хьо яла а яла, со хьалхийса. ХӀунда аьлча Ӏаишато ала ма аьлли, ша елча хьо хьалхийтина хьуна иза. Оццул шена дика дичи цу лайно, го хьуна, Ӏаишатан дуьхьал деш долу вон, цунна бозбанчалла дина цо. Ӏаишата элира: لا تنجين أبدا, цкъа а кӀелхьаръяла ма яц хьо, аьлла. ثم قالت, цул тӀаьхьа элира Ӏаишато: بيعوها من شر العرب ملكة. ДӀайохка и лай, уггар шен лайшца вон хуьлуш болу Ӏарбой барий, царна дӀайохка иза, аьлла. Цо дина долчу хӀуманна дуьхьал бекхам беш. Ша цунна и таӀзар ца дан, дӀайохка иза, элира цо. И вон лелор йолуш, цуьнга вон хьовсар болуш болу Ӏарбой буй, цуьнга дӀайохка иза, аьлла. Цхьадолу Ӏарбой тайпанаш хилла чӀогӀа шога, къаьсттина аӀрабаш, бедуинаш. ЧӀогӀа шога хилла шайн лайшца. Цара цхьа а бакъо ца ларъеш, етташ, хьийзош, ницкъ беш, шога цаьрца. Царна дӀайохка иза, элира Ӏаишато. Кхунна дика дан лууш яра Ӏаиша, регӀа яхана Ӏаишатана сихьр дина, сиха и ялийтархьама. Ткъа хӀокху хьадисехь кхин а вайна пайда бу, Дикачу стагана сихьр хуьлуш хилар. Ӏайшатна и сихьр хилла. И сихьр динчул тӀаьхьа уже цамгар хилла, цомгуш хила йолаелла иза. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна а сихьр дина хилла, цунна а и сихьр хилла. Цундела адам ийман цунна мел чӀогӀа далахь а, и мел чӀогӀа веза стаг валахь, бозбанчалла дичи бозбанчалла хуьлуш ду. Делахь цу бозбанчалла асар, цунна хуьлуш йолу влияние, воздействие, иза ийман долуш волу чӀогӀа бусулба стага, цунна гӀийла хир ду иза кхечарал а. Масалан, ийман доцуш и иштта валахьара, иза бозбанчалла, масалан, вен там бара иза. ТӀаккха цу тӀехь дерзор ду вай тахана, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.